Europa stellt de Länner 672,5 Milliarden zur Verfügung. Eis Positioun ass do ganz kloer, Mir si géint eng Scholdenunioun, géint eng Vergemeinschaftung vu Scholden, an dat heiten ass näischt aneschtes. Et ass an eisen Aen e Vertragsbroch, eng Dommheet an eng Gefor. Et ass Vertragsbroch, well dëse Mechanismus an eisen Aen eng Violatioun vum Artikel 311 vum Traité duerstellt. Déi Fro ass och aktuell nach unhängeg beim Bundesverfassungsgericht an do waarde mer da mol ganz gespaant, wéi deenen hir definitiv Äntwert ausfält. Mee dovun ofgesinn ass et och ganz einfach falsch, fir Leit ze belounen, déi eppes falsch maachen. Et ass falsch, Länner ze belounen, déi schlecht haushalten. Länner, déi ze vill Scholde maachen, Länner, déi schlecht geréieren. Dat ass an eisen Aen net eng Fro vu Solidaritéit, mee et ass eng Naivitéit. Mir Lëtzebuerger bezuelen also 1.400 Milliounen iwwer 30 Joer a kafen doduerch d'Recht, fir 93 Millioune Subsiden ze kréien. Dat si 6,6 Prozent vun eiser Mise. Ech perséinlech hunn nach ni esou e schlechten Investment gemaach. A fir dee Cadeau däerfen ze kréien, musse mer elo mol de Plan pour la reprise et la résilience zu Bréissel ofginn. An do kréie mer dann eng Zensur, ob mer gutt geschafft hunn oder net an ob mer däerfen eis 93 Milliounen zréckkréien oder net.